Shalom, Haverim. Shalom, head sõbrad. Shalom, Iisraeli riik. Shalom, Medinat Israel. Me soovime palju õnne Iisraeli riigile. Kes on saanud 75-aastaseks? Oli aasta 1948, kui täitus profeti Jesaja raamatu ettekuulutus, mis oli oodanud oma aega aasta tuhandeid. Jesaja kirjutab 66, 7 ja 8. Juba enne lapse vaeva sünnitab Siion, enne kui temale tulevad valud, toob ta poeg lapse ilmale. Kes on kuulnud midagi niisugust? Kes on näinud selliseid asju? Kas maa sünnitatakse ühe ainsa päevaga või tuleb rahvas ilmale ühe korraga? Kuid nii pea, kui Siion tunneb valusid, toob ta kohe oma lapsed ilmale. 14. mai Iisraelis aastal 1948 kuulutati välja Iisraeli riik. Järgmine päev oli sabati päev, siis ei saanud riik funktsioneerida. Iisrael puhkas. 16. mail löödi esimesed postitemplid Iisraeli margit ümbrikutele. Oli ilmale tulnud riik ja rahvas ühe päevaga. Ühe ainsa päevaga sündis Iisraeli riik. Au olgu Jumalale, täna me pühitseme Iisraeli 75. sünnipäeva ja palun, me tõuseme ja palume õnnistus sellele imelisele maale ja rahvale, kes on kinkinud meile selle raamatu, profetid, päästja ja nii palju ilusat. Isa taevas, me rõõmutseme täna koos Iisraeli rahvaga. Me rõõmutseme ja oleme rõõmsad, et võime head soovida siin oleviste kirikus Iisraeli rahvale ja riigile. Me soovime head käekäiku, me soovime rahu Jerusalemale, me palume õnnistust kõigile meie kuulajatele. Ansamblile Samaim, kes kohe astub me ette. Me palume õnnistust kõigile, kes täna sõna võtavad ja palume, et igaüks võiks kokku saada sinu vaimuga, kes sa oled selle välja valanud pühal maal. Anna õnnistus täna igale vaatajale, kuulejale, anna õnnistus kõigile, kes siin koos on. Meie pühitseme täna Iisraeli riigi 75. sünnipäeva siin oleviste kirikus. Aitäh teile. Ja ansambel Shamaim. Nüüd on teie osa. Juba on valmist pannud ennast Riina Solman. Me tunneme teda ka kui valitud Riigikogu liiget. Ja juba on valmis pannud Jerusalema rahvusvahelise kristliku suursaatkonna Eesti osakonna president Peeter Võsu. Me kuuleme temalt ülevaadelt Iisraeli olukorrast. Tere õhtust. Tere õhtust, kallid külalised, sõbrad, õed ja vennad. Meil on suur rõõm täna koos teiega tähistada Iisraeli 75. iseseisvuse aastapäeva. Ja see on üks eriline number. Nii nagu Iisrael on eriline riik kogu maailma jaoks. Kas pole nii? On. Ja mul on suur rõõm täna koos suurepäraste muusikutega teenida Jumalat, õnnistada Iisraeli ja ülistada Jumalat. Tänaseks on, nagu te näete, meie bändil on uus nimi. See on uus aeg, nagu see arvgi tähistab, et üks periood on möödas ja algab uus periood. Me algame uut hooaega uue nimega, Shamaim, mis tähendab taevaid, kus Jumal elab, ja seda taevast, kus on pilved, mida me oma silmadega näeme. Ja meie bändi on liitunud väga palju uusi liikmeid. Aeg on läinud, aastad on möödas. Meie bändi liikmete lapsed on liitunud ja lapselapsed. See on minu lapselaps, Ettel Hõbesalu. Rael,
Laikre on Tõnu Laikre tütar. Nii et me kasvame. Ja üks on meil veel Elisabeth Toodo, Eivin Toodo tütar, nii et me laieneme põlvest põlve. Ja meie soov on täna, et oma lugude ja lauludega Jumal võiks puudutada meie südameid ja ühendaks meid kõiki tänus tema vastu. Ja me alustame oma kontserti ühise lauluga Shalom, Shalom, Jerusalem. Palume rahu Jerusalemmale. Te võite kaasa laulda, te võite püsti tõusta, te võite nautida ja tuua tänu Jumalale ja soovida rahu Jerusalemmale. Shalom, Shalom, Jerusalem. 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 Shalom, Shalom. Jumal. Järgmine laul põhineb kirjakohal laul 128, psalm 128, psalm 5 ja 6. Ja seal on öeldud nii. Issand, õnnistagu sind Siionist ja saagu sa näha Jerusalema head põlve oma eluaja. Ja saagu sa näha oma laste lapsi rahu Iisraelile. Jeevareheha. Hashem Zion, Urebetu Yerushalayim.
Hashemi Zion, kolje meie meiga jeha. Urevanim levaneha, shalom al Israel. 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 Yevrecheha, Hashem mitzion, urevetu Yerushalayim. Yevrecheha, Hashem mitzion. Rahu Iisraelile. Aitäh. Järgmine laul kannab pealkirja Ei ole kaugel su kuningas ja see on eesti keeles. Selle laulu autor on Tiiu Allikmaa. Ta on teinud nii sõnad kui viisi. Ja selle loo on arrangeerinud Oleg Pissarenko. See lugu räägib, siin kõlab üks küsimus. Mida sageli küsitakse rasketes olukordades, kas Jumal on meid maha jätnud, kus Jumal nüüd siis on? Seda küsis Iisraeli rahvas, kui ta oli Egiptuse orjuses. Seda hüüdis Jeesus ristil. Ta hüüdis, mu Jumal, miks sa oled mind maha jätnud? Ja seda küsib laps emalt, kui ta näeb, et maailmas on nii palju kurjust ja viletsust. Ja ta küsib, ema, miks see nii on? Kas Jumal on meid maha jätnud? Aga vastus on üks. Ei. Su kuningas ei ole kaugel. Ta on siin. Mis meile leiba andis, orjuseks on saan. Kus on me Jumal, et ei kuule ta enne? Kas on me Jumal maha jätnud meid? Iisrael mul laps, sind ma armastan. Igavese armastusega näen sinu vaeva ja päästan sind. Orja põlvest välja viin sind pea. Ühel päeval risti poole löödi süütu. See oli
oli suur, me päästi alle see hind. Mu Jumal, miks maha jätsid mind? Poeg armas poeg, oled täitnud kõik. Sõna kuule liksa surmani. Ma palun, Raimondo, nüüd. See lugu, mis kõlama hakkab, selle loo autor on usutavasti pannud need sõnad kirja üsna tumendal hetkel tema jaoks. Aga kui me oleme temaga, siis meil on lootust ja me tõuseme tuhast. Ma tõusen tuhast üle. Ja lähen loojas üles, jälle edasi, vaikselt edasi. Mis oli see jäänud maha, see jäänud selja taha. Ei vaata enam sinna tagasi. Kõik viha. Kõik raevu ma peidan suurte kaevu ja Jumal üksnes sügavust sel näeb. Ei kibedust, ei haavu sealt kaasa võtma vaevu. Mul inglid on, kes kurjast hoiavad. Ei vaelane saa rahu, ei
Margit Prantsus on selle maale tooja minu jaoks vähemalt. Ahalelotto, ülistan teda. Ja eesti keeles on see laul ka nii, et kahes keeles sind ma ülistan. Väga lihtne, jääb meelde küll. Se chamai Alelo dove holy be sta vela donai e sai nai la donai osi e la donai o se chamai Alelo dove holy be sta vela donai Alelo do Minu poolt ma
Mul on suur rõõm jagada teiega ühte laulu, mille ma võiks öelda, et Jumal kinkis mulle. Mul oli see suur rõõm elada 2 aastat Iisraelis ja selle algusaeg oli hästi keeruline. Kes on käinud Iisraelis või näiteks tahab minna, see teab, et ei ole alati kõige lihtsam sinna saada. Et alati see vastupidamine, et armastada Jumala rahvast, et sinna minna, et seal olla, see nõuab pühendumist. Ja nendel rasketel hetkedel psalm 91 oli minu jaoks üks väga oluline selline tugipunkt. Ja teate, ma ütlen teile ausalt, ma olin seal oma toas, täitsa nagu oma jõu lõpus ja ma mõtlesin, Jumal, ma ei jaksa enam edasi minna, et mul on vaja, et sinu sõna nüüd kõnetab mind. Ja siis mul oli mu piibel, mu viola ja siis see laul seal sündis, nii et ma usun ja loodan, et see võib ka teile täna meile kõigile Jumala sõna kaudu anda uut jõudu. Pilkases, pimedas, ega tu.
Meie kogudus on tõeliselt häid Iisraeli sõpru ja Jumal on ülendanud sind. Riina Solman, sa käisid ja seisid Iisraeli eest siis, kui sa ei olnud veel riigikogust, nüüd sa oled. Tule räägi oma Iisraeli armastusest ja tere tulemast. Rahu, shalom. Mul on tõesti ees õigus täna siin seista ja rääkida oma armastusest Iisraeli ja selle rahva vastu. Ja Ülo ütles, jah, nii oli, et sain käia Iisraelis koos armsa venna Peeter Võsuga ja seista Iisraelile oluliste väärtuste eest ja sellest ka kodukamaral pahandada olen saanud, aga mul on hea meel, et me seisime õiget asjadest mõned aastat tagasi ja täna ma olen siin, et rääkida ja rääkida Jumala sõnast. Johannese 14. peatükk 27. salm. Jeesus ütleb, rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab, teie süda ärgu ehmuge ega ärgu mingu araks. Just seda sama rahu, shalom, andis Jeesus meile. See ei ole lihtsalt pahandustest hoidumine, konflikti vältimine või sõja ja lahingute külmutamine. See on turvalisus Jumalas. Ja selle sõna peal me ka käisime Peetriga Iisraelis. Selle sõna peal käib Ülo kogu aeg gruppidega Iisraelis ja Peeter ja meie koguduse rahvased. Suur tänu selle eest, et te seisate Jumala sõnal. Huvitav on märkida, et selle kreekakeelne vaste uues testamendis Irene esineb levinud naise nimena Irene. Muide, selle populaarse nime on saanud viimase sajandi jooksul 7 võimsat ja laastavat orkaani Ameerikas. Tuletage meelde aga, kuidas Jeesus tormide ja orkaanide puhul käitus. Markuse 4. peatükis sõitab Jeesus tormi ja ütleb järvele, jää vakka, ole vait. Torm või mõni muu hirmutav ja ootamat olukord ei tohi anda põhjust paanikaks. Meile on antud rahu igas olukorras, Jeesus on maailma ära võitnud. See pärast ärgem kartkem. Ta on jätnud meile oma sõna, et me seda loeksime, õpiksime ja targalt järgiksime. Täna on piibli püha, täpsemalt piibli palvepäev. Seda päeva tähistavad tänulikult koos piibliseltsidega üle maailma ka kristlikud kogudused. Pühakiri on see, mis inspireerib, julgustab ja muudab meidki. Maailmas kõneldakse üle 7000 keele. Kogu piibel on seni tõlgitud vaid neist 10. Eelmine aasta oli tõlgete valmimise osas päris edukas. Lisandusid tõlked veel 81 keelde, seega on omakeelne piibel olemas igas 9. keeles. Lisaks on paljudesse keeltesse tõlgitud uus testament või muid piibliosi, kuid siiski on üle poole keeltes seni veel ilma igasuguse Jumala sõnata. Piiblitöö ei ole vaid tõlkimine ja trükkimine. Lisaks on tarvis levitajaid ja kuulutajaid, et inimeste südamesse jõuaks Jumala sõna. Just südamesse, sest mõistusest ei piisa. Usk, mis piirdub vaid mõistusega, ei suuda südamesse rahu tuua. Meie hulgas on tugevaid teolooge. Me võime olla ka tublid piiblieksperdid. Kui aga me Jumalat ei usalda ega oma elu tema kätte ei anna, siis see pole lihtsalt kristlus. Mõni aasta tagasi valmis Taanis järjekordne piiblitõlge, Bibelen 2020, ja see tekitas pehmelt öeldes hämmeldust. Keeleliselt oli see parim, mis seni trükitud. Samuti töötasid tõlke juures parimad teoloogid. Probleem oli aga hoopis muus. Kadunud olid sellised sõnad nagu patt, halastus, arm ja leping ning mõnedki muud piiblimõisted. Tõlkijad väitsid nimelt, et keskmine lugeja ei saa enam sellistest sõnadest aru. Maailm on muutunud. Osaliselt võib see tõele vastata, kuid mõelgem. Kui keskmine lugeja nendest sõnadest aru ei saa, keda või mida me siis muutma peame? Kas tuleks koolitada ehk meie lugejat ja juhtida teda kristluse juurde või teha siis piibel kaasaegsemaks, et kõik ebamugavad sõnad sealt välja võtta, mis ebamugavad tunduvad?
Kas me tahame, et meie kogudustes ja kirikutes Jumala sõna puhtalt ja selgesti kuulutatakse või kuulutame sellest vaid osa, sedagi sobivalt nudituna, et ükski kuulaja ei peaks ennast ebamugavalt tundma? Muide, selle tõlke Uue Testamendi tekstist, selles samas tõlkes oli läinud kaduma veel üks oluline sõna, mis originaalis esineb tegelikkuses üle 60 korra, aga Vanas Testamendis üle 2000 korra. See sõna, millest lahti taheti saada, oli Iisrael ning see on vägagi sümptomaatiline. Põhjuseid võib ju leida alati. Nimelt väideti, et tollaegsel Iisraelil ja tänapäeva Iisraelil ei ole palju ühist. Seetõttu tõlgiti mõned kohad juutide maaks, aga Matteuse teine peatükk 21. salm, kus Joosep, Maria ja väike Jeesus Egiptusest Iisraeli tagasi tulevad, tõlgiti hoopis koduks. Teisi sõnu nad tulid Egiptusest koju. Hea küll, aga miks siis Egiptust ära ei muudetud? Tol ja praegusel Egiptusel on ju ühist veelgi vähem. Iisrael on kristlastele oluline ning katsed seda sõna ära kaotada ning selle sõna olulisust vähendada on tänapäeva järjekordne trend, mida meie siin teiega ei tohi maha vaikida. Sõnad Iisrael ja Jerusalem ei ole vaid mingid kohanimed Vahemere idarannikul. Need nimed kannavad meie jaoks Jumala tõotisi. Samuti sisaldavad need sõnad meile otseseid korraldusi. Psalm 122 kuulutab: paluge rahu Jerusalemmale, käigu hästi nende käsi, kes sind armastavad. Meil on kohustus rahu eest palvetada nii Jerusalemmas, Iisraelis kui ka mujal. See hõlmab ka palveid riigijuhtide ja valitsuste eest, selle eest, et ei oleks mõttetuid sõdu kannatusi ja inimohvreid. Teiseks tähendab see olla informeeritud, see on ka meie kohustus. Jumala päästeplaanist ei ole juudid välja jäetud. Juudid kui Jumala valitud rahvas on ajaloos kesksel kohal. Ja ma tahan rõhutada siin seda fakti, et see fakt ei võta meilt midagi ära. Koos teiste rahvastega on meil eesõigus saada Jumala lasteks, sest Issand ei taha, et keegi hukkuks, vaid et kõik jõuaksid meile parandusele. Teise Peetruse kolmas peatükk 9. salm. Ärgem siis unustagem, et Iisrael on Jumala mõõdupuu. Sellega mõõdab ta aega, nagu Taanieli raamatus on öeldud. Sellega mõõdab ta teisi rahvaid, nagu Matteuse 25. peatükkis on öeldud. Tuleb Issanda päev ja meie lootus on, et me siis Issanda ees seisame ära valitutena paremal pool. Kallis rahvas, valvetagem Jerusalema pärast, Iisraeli pärast ja juudi rahva pärast. Aitäh, et te armastate seda kallist rahvast. Aitäh ja tere ka minu poolt. Mul on hea meel öelda siit kõigile palju õnne Iisrael 75. See on teemant aastapäev. See on väga oluline märk Iisraeli riigi ajaloos ja tõesti Iisraeli on põhjust, väga mitmeid põhjuseid õnnitleda. Heebra keeles öeldakse Mazel Tov, palju õnne. Ja Iisraelil täitub nüüd, me võime öelda, 14. mail täitub see 75 aastat. Me võime öelda ka, et Iisraelil täitus see 75 aastat 26. aprillil, sellepärast, et Iisrael ise arvestab oma riigi tähtpäevi oma juudi kalendri järgi, mis on kuu kalender ja kus on siis päevad meie rahvusvahelise kalendri järgi liikuvad. Aga igal juhul Iisrael tähistab nii olulist tähtpäeva tegelikult terve aasta, et on väga kohane Iisraeli 75. aastapäeva pidada läbi selle aasta ja soovida Iisraelile kõige paremat ja oodata ja loota ja olla kindel selles, et Jumal kannab selle rahva edasi. Iisraeli aastapäeval võib rääkida üsna palju
Iisraeli saavutustest ja tahakski siin kõigepealt teha väikese põike sellele, kuidas Iisrael ikkagi selle iseseisvuse saavutas. Enne kui tulla nende saavutuste juurde ja võib-olla mõne sõnaga rääkida sellest, mida Iisrael siis tähendab tegelikult tänases päevas ja kuhu ta on välja jõudnud. Kõigepealt see tuli mõne inimese jaoks väga suure üllatusena. 2000 aastat ei ole ühte maad kaardil, ligi 2000, noh, siin on natuke vähem, aga igal juhul see on ligi 8 aastatuhandeks on ta läinud. No me saame aru, et võimalik on taastada ühte riiki, kui seal on teine võim. Võib-olla rahvas tõusis üles ja võttis võimu tagasi. Aga Iisrael oli hajutatud üle maailma. Ei olnud ka paika, kus juudi rahvas oleks koos olnud, et taastada oma riik. Loomulikult üksikud juute elas ka selles kunagises Iisraeli riigis, aga neid elas väga palju rohkem Ameerikas, Austraalias, Ühendkuningriigis ja nii edasi. Tähendab, et Iisrael oli täiesti üle kogu maailma hajutatud ja ei olnud rahvast, kes räägiks heebrea keelt. Välja arvatud, seda räägiti sünagoogides, kuna pühakiri oli heebrea keelne. Ja nüüd järsku aastal 1948 siis sünnib selline riik. Mõnegi jaoks see võis tulla suure üllatusena. Aga kindlasti mitte evangeelsete kristlaste jaoks, kes lugesid päev päevalt piibliprohvetite ette kuulutusi ja Jumala tõotust, et see rahvas kogutakse taas ühel päeval, keegi ei teadnud, mis ajal, aga et see rahvas tuleb tagasi. Ja mis moodi nad nüüd hakkasid tagasi tulema? Mõnigi peab selleks ühte suur sündmust ja ikkagi need suur sündmused on need, mis on meil silmade ees. Nimelt Theodor Herzl kutsus kokku esimese sionistliku kongressi Baselist aastal 1897. Ja kui mina hakkasin selle teemaga tegelema, mõtlesin, et huvitav küll, üks karismaatiline kõneleja ütleb mikrofonis kõva häälega välja, mina loon Iisraeli riigi. Ja kui see veel täna ei ole nähtav, siis on ta 5 aasta pärast ja kui mitte 5, siis 50. Ja tegelikult ta sõnad olid prohvetlikud. 50 aasta pärast siis praktiliselt ÜRO otsustas anda Iisraeli riigi staatuse. Nii et 1897, aga see oli siis 1947, kui ÜRO otsus langes ja mõni kuu läks siis veel edasi, nii et 1948 see realiseerus. Aga muidugi ka see ei tulnud tühja koha pealt. Ei piisa, et üks karismaatiline inimene midagi välja ütleb. Ja siin mina natukene kerisin oma mõtetes tagasi seda aega, et kus see idee siis sellele mehele tuli. Ja kui siin vaadata natukene ajalukku, siis mis sellel maal toimus, see oli vallutatud aastal juba 1517 türklaste poolt, Ottomani impeeriumi poolt. Enne seda olid seal veel mamlukid türklased, siis veel enne seda olid seal, eks ole, oli ristisõdijate riik. Nii et ligi paarsada aastat oli isegi kuldne kaljukuppel oli kristlik kirik. Ja enne seda olid seal ka araablasi ja teisi. Aga igal juhul see aeg oli olnud pikalt türklaste võimu all, islamistlik riik. Ja kus see siis, see mõte tuli nüüd, et järsku saavutada seal selline edu. Aga me teame, et Jumal saatis sinna selle maailma superriigi inimesed järjest uurima seda maad ja üks väga väärikas kindral, Sir Charles Warren, läks, et leida üles kaduma läinud seaduse laegas. Selle kohta on väga palju igasuguseid teooriaid, kus see seaduse laegas võiks olla. Ja tema mõtles, et no kus ta ikka on, et Juuda templimäe all on, et läheb, saab loa seal kaevama hakata, aga muidugi seal peal olid islamistlikud pühakojad ja islamiusu valitsus ütles, et
No meie pühakodade ümbruses sa nüüd kindlasti ei kaeva, olgu see ükskõik, kes sa oled. Ja aga muidugi tema tuli mandaadiga Briti troonilt, nii et Briti valitsejad andsid talle kõik võimekuse läbi rääkida, aga ei, see ei tulnud välja. Ja siis ta mõtles, et kus ma siis kaevama lähen. Lähen nii lähedale kui saab, siis templimäele. Ja seal ta leidis, et seal oli Kihoni allikas ja mõtles, et vanaeg Iisraeli riik, kuidas ta võis tekkida, kindlasti on sellel allikal mingisugune lugu rääkida. Hakkas kaevama, leidis üles vana Taaveti linna, selle esialgse, mille kuningas Taavet oli vallutanud. Ja see oli kaduma läinud sajandite jooksul. Sinna oli kultuurkiht peale tulnud, keegi enam ei mäletanud. Kõik mäletasid, et vana Jeruusalem on see linnamüüride vaheline ala. No tegelikult linnamüüride vahel oli ta Jeesuse elu ajal, aga kuningas Taaveti ajal oli Taaveti linn, see vana Jeruusalem. Ja nüüd Sir Charles Warren läheb ja otsib ja leiab sealt kõik need käigud, leiab selle vana linna osaliselt muidugi. Ja kui see asi, see sõnum läks üle maailma, et leitud on vana linn, leitud on kuningas Taaveti aegne Jeruusalem, pärast seda hakkasid tulema rühmade viisi tuhandete ja kümne tuhandete kaupa juudid sellele maale, nendest said kibutsite osanikud, omanikud, nii öelda, nad asusid farme moodustama, hakkasid maad harima ja tegelikult kümned tuhanded juudid tulid, kelle põhjal tegelikult see maa üldse sai tekkida. Ja see on huvitav, see toimus aastal 1867, kui Charles Warren leidis vana Taaveti linna ja muide täpselt samal ajal üks teine kindral, Charles Gordon, leidis hauaaia, Jeesuse haua koha. Kogu aeg oli teatud, et püha haua kirik on Jeruusalemma keskel, on see püha paik, kus käiakse ja kus tõenäoliselt oli Jeesuse haud ja kus oli Golgata. Ja nüüd järsku tema leiab, et ei, see kesklinna ei saanud olla. See ei saa olla tõsi lugu ja seal ei ole ka ühtegi jälge sellest. Ja siis ta leiab ühe aia, mis on hukkamispaiga lähedal, mis oli Jeesuse aegne hukkamispaik, kõik tõestatud faktidega. Ja kaks kindralit Briti kuningriigist, Ühendkuningriigist tulevad ja teevad sellised avastused. Tõenäoliselt need olid need asjad, mis käivitasid juudi rahva tagasi mineku pühale maale. Ja loomulikult siis juba edasi, nagu ma nimetasin, siin esimene sionistlik kongress Baselis ja siis tulid juba esimesed konkreetsed sammud. Esimene maailmasõda, Türgi impeerium kaotas kogu selle lähisida, praktiliselt nad löödi sealt minema. Ja brittidel oli väga Iisraeli sõbralik välisminister Balfour, kes andis välja deklaratsiooni ja ütles, et mina luban, et me loome taas Iisraeli riigi tema ajaloolistes piirides. See oli aastal 1917 ja kuna britid olid esimese maailmasõja võitjad koos prantslastega, siis neil oli täielik õigus ja mandaat antud ÜRO eellase rahvaste liidu poolt see asi teoks teha. Nüüd kui see asi hakkas realiseeruma, siis rahvaste liit tuli kokku ja andis selle kohase resolutsiooni, et see Balfouri deklaratsioon tuleb täita, andis San Remos välja aastal 1920. Ja San Remo resolutsiooniga otsustati luua see asi, mille siis kinnitas rahvaste liit aastal 1922. Ja need on tegelikult need alusdokumentid, mille põhjal ÜRO siis rahvaste liidu järglasena sai anda välja resolutsiooni 181 aastal 1947 ja selle resolutsiooniga loodi Iisraeli riik. Aga siin vahepeal läks üsna palju asju kaduma. Nimelt lubadus ja esialgsed dokumentid lubasid ajaloolistes piirides luua selle riigi.
ümberringi aastad olid läinud, oli tekkinud, oli tekitatud, lagunenud Türgi impeeriumist üsna mitu Araabia riiki, need ei ole ju rahvusriigid, need loodi kõik kunstlikult ja loodi riigid nagu Jordaania, Iraak, Süüria, Liibanon ja nii edasi. Egiptus oli juba riik siis ja üks Araabia riik oli siis seal ümberringi ka olemas, aga terve see Türgi impeeriumi ala siis nagu joon lauaga tõmmati sinna jooned vahele ja mõnegi riigi said lähisugulased, nagu näiteks üks vend sai endale valitsemiseks Jordaania, teine sai Iraagi, et siin ei ole rahvusriikidega tegemist, vaid on tegemist Araabiaga, kus anti kohalikele võimukandjatele võim. Ja siis, mis siis Iisraeliga, siis araablased ei olnud nõus sellega, et sinna luuakse juudiriik. Ja siis ÜRO lõi kartma ja astus mitu sammu tagasi oma lubadustest ja siis otsustati luua selline kummaline moodustis, et juudiriigiks saab Galilea, siis lõunapoolne kõrbeala Negev ja natukene Vahemere serva seal ümber ajalooliste alade ja kogu ajalooline Juuda ja Samaaria jääb Araabia riigiks, mille nad võivad siis endale luua. Ja sellises olukorras me siis tänasel päeval oleksime olnud, aga siis tuli kuuepäeva sõda aastal 1967, kus Iisrael saavutas tohutu võidu, sai kõik need alad endale, aga mõnegi klausliga tekitada sinna sisse üks Araabia riik, küll mitte enam nendes piirides, aga enda jaoks kaitstavates piirides ja seal tekis üsna palju küsimusi Jeruusalema linnaga näiteks, mille Iisrael ühendas, aga tegelikult väga paljud on selle vaidlustanud ja see on vaidlusalune ala tänase päevani. Nii et tegelikult probleemid ei lõppenud, vaid kestavad, aga siin juhiks tähelepanu ühele väga huvitavale asjaolule. Kui Briti kindralid leidsid Taaveti linna, Hauaia, kui nad tegid suured avastused, oli aasta 1867, täpselt 100 aastat hiljem ühendas Iisrael Juuda, Samaaria ja Jeruusalemma. Ja me teame, Jeesus ütles Luuka evangeeliumi 21. peatükis, Jeruusalem jääb paganate tallatavaks, kuni nende ajad täituvad. Et Jeruusalema taastamine oli nüüd see märk, mille me kuulsime otse Jeesuse sõnadest ja suust, et see on üks aeg, mis toob tagasi, mis toob meid teatud ajastu lõppemisele ja mingi uue ajastu alguseni. Et see on nüüd minevik. Mul ei ole väga palju aega, et rääkida praegusest olukorrast, aga siiski mõne sõnaga. Tänaseks on sellest Iisraeli rahva hulgast, keda oli riigi loomise ajal 806 000 elaniku, on saanud rahvastik arvuga 9,7 miljonit. Seda on üle 12 korra kasvanud 75 aasta jooksul, üle 12 korra. Rahvastiku hulgas on juute 7,145 miljonit. See on 73,5%, araablas üle 2 miljoni, 21%. Ja siin te näete, et Iisrael ei välista oma kodanikkonna hulgas araablast. Tähendab, see on juudi riik, juudi rahvusriik, aga see ei tähenda, et teisi rahvusi peaks tõrjuma. Ta on demokraatlik riik. Nii et 73,5% juute, 21% araablasi ja 5,5% kõike teisi. Nii et natuke vähem kui kolm veerand on siis juudi arv. Viimase aasta juurdekasv oli 2,3%. No mõnigi mõtleb, et kindlasti nii palju juute rändas kodumaale. Jah, rändas küll rohkem kui varasematel aegadel. 79 000 inimest tuli sisserännu arvelt, aga sündis
183 000 last peredesse. Sündivus on 3,13 last peres. Lääne maailmas on see enne olematu. Ja isegi araablased Iisraelis sünnitavad vähem. Nii et neil ei ole oma rahvuses karta mingit allajäämist, vaid see rahvas edeneb. Ja kui Jumal on lubanud, et ta õnnistab seda rahvast, siis see tähendabki seda, et Jumal annab neile edu. Neil on edu kõiges. Nüüd Iisrael ei ole mitte ainult rahva arvult kasvanud ja ta ei ole ammu enam agraarmaa, kuigi Iisrael ekspordib väga palju ka häid põllumajandustooteid. No näiteks sealt tuleb apelsiinid endiselt, Jaffa apelsiinid, aga sealt tuleb üsna palju kõike muud. Tatlid on näiteks väga suur eksport Iisraelist. Aga nad on edukad sõjatööstuses, juveelitööstuses, kaasi müüvad juba üle maailma, mille nad leidsid Vahemerest ja nii edasi. Tähendab, et IT-sektor on maailma üks edukamaid ja praktiliselt ka nende kõik muu tööstusharud sõltuvad IT-sektorist. Ja ma korra küsisin kelleltki, et mis on teie sellise majandusedu saladust. Nad ütlesid, et nad panevad kõigele väga võimsa IT-applikatsioonid peale, ükskõik millisele traditsioonilisele tootele ja asi toimib. No seda on kergem öelda kui teha, aga igal juhul neil on see asi õnnestunud. Kahjuks on praegu Iisrael üsna palju ka sisemiselt lõhestunud. Parem tiib võttis suure valimisvõidu, aga vasak tiib ei taha kuidagi sellega leppida ja vehib rusikatega pärast kaklust. Aga igal juhul on praegu käib omavaheline vaidlus, kas teha justiitsreform ära või mitte. No see on sisene küsimus. Demokraatlik riik saab hakkama ka omavaheliste tülide puhul ja kindlasti on nad pärast selle lahendamist edukamad kui enne. Neil on väga palju probleeme ka Araabia kogukonna, kes ei ole Iisraeli kodanikuga eriti, kes ei ole kodanikud eriti just nendega, kes tahavad luua Palestiina riiki, eriti Gaasas, aga ka Juudas ja Samaarias. Ja sealt on tulnud üsna palju rünnakuid, aga nad tegelevad ja mis on minu jaoks väga suur üllatus, et väga harva, ma ei mäleta, millal viimati jäi kurjategija kinni püüdmata. Nad saavad alati kätte, kui tuleb terrorist. Aga sellega on minu aeg praegu lõppenud, kahjuks ei jõua rohkemate uudisteni, aga igal juhul Iisrael olgu alati meie palvetes, sest Piibel ütleb meile paluge rahu eest Jeruusalemmas ja käigu hästi nende käsi, kes nõnda teevad. Aitäh teile ja kutsun ansambli tagasi. Usun, et midagi on toimumas täna meie südametes ja meie meeltes samamoodi. Järgmine lugu on Salaaed ja see räägib ühest suhtest, mis aitab meid rasketel aegadel. See tähendab, meil peaks olema tugev suhe Jumalaga, samasugune nagu on tugev suhe kahe abikaasa vahel, mehe ja naise vahel. Ja las see järgmine lugu, mida keelpillid meile esitavad, aitab meil vaadata ise endasse ja leida see rahu, rahulolu ja armastus. Ja olgu siis veel lisatud siia, et naudime. Thank you.
polnud mitte ilus. Ma arvan, et nad on väärt veel ühte aplausi. Järgmine laul on minu üks lemmikuid ülistuslaule, mida mulle väga-väga meeldib laulda. Täna hommikul sai seda kodukoguduses lauldud ja veel suurem rõõm on seda teha siis, kui autor on ka kohal. Tõnis Teras on kirjutanud sellise loo nagu Kui ma kogen. Kogen su armastust, siis kõik on väike selle ees. Nii suurin see, nõnda võimas ja hea, et mind Jumal armastab. Kogen su armastust, siis kõik on väike selles. Nii suur on see, nõnda võimas ja hea, et mind Jumal armastab. Sind veel ja veel
Enne kui me läheme järgmise heebreakeelse lauluga edasi, siis see kaunis bänd, mida me väga naudime täna, tõesti väärib nüüd tutvustamist ka. Kas kõik on siin, kes palun tulge? Peeter Rahuvarm. Kes seal taga meil on? Tõnis Teras. Tõuse püsti, keegi näeks. Raimondo Laikre. Jordan Laikre. Tõnu Laikre. Rael Laikre. Kristjan Masurtšak. Eivin Toodo. Elisabet Toodo. Johanna Vahermägi. Andreas Lend. Parim tšellist. Pille Voll. Jane Sipelga. Üks meie uus liige. Mina. Kas keegi jäi vahele? Ja muidugi ma siis võtan praegu juhtnööri edasi ja meie siis bändi süda ja ema ja vanaema ja kõik kokku, Liidia Hõbesalu, kes on selle bändi, hoiab seda kõike koos. Aitäh. Suur aplaus. Aitäh. Meil on olnud suur rõõm selle tiimiga aastakümneid. Ja siin ükskord arutasime, et kui kaua me üksteist tunneme, päris kaua, vähemalt 20 aastat me tegutseme. Võib-olla koosseis on natuke vahetunud, aga põhiliselt on ikkagi need samad inimesed. Ja nagu ma alguses rääkisin, me kasvame. Uut põlvkonda tuleb juurde, väike hetkel on kuskil mujal. Aga nüüd me tahaksime laulda teile laulu, mille nimi on Bashana. Järgmisel aastal. See laul räägib lootusest, et ükskord on juutidel rahu ja nad saavad nautida lindude laulu terrassidel ja nende lapsed võivad rahulikult mängida majade vahelistel põldudel. Bashana järgmisel aastal. Bashana, bashana,
nüüd me palume teil kõigil tõusta üles. Üks sõna, mida te kõik oskate kaasa laulda, see on halleluuja. Ja see laul on võitnud Iisraeli, see on Iisraeli võidulaul, Eurovisiooni võidulaul aastal 1979. Ja see laul räägib halleluuja kogu maailmale. Las igaüks laulab vaid üks sõna ja südamed täituvad tänuga. Kui imeline on maailm, halleluuja särava päikese eest, kõige eest, mis on olnud ja mis tuleb veel. Las meie laul kajab üle maailma, käsi käes ja ühes koos me laulame ühest südamest, eile, täna ja homme. Aga me veel ei istu midagi. Me rõõmustame Havana Gila. Vennad, saagem üheks. Olgu teie südamed täis tänu ja rõõmu. See on aeg rõõmustada. Mitte nukrutseda ega hädaldada, vaid rõõmustada ja kiita Jumalat. Amen. Havana Gila. Havana Gila. Hava, Nagila, venis me ha. Hava, Nagila, Hava, Nagila, Hava, Nagila, venis me ha. Hava,
Halleluja. Ja me tahaksime tänase osa lõpetada ühe sellise lauluga, mis õnnistab Iisraeli. Me tahame selle lauluga õnnistada Jerusalemma, samamoodi Eestimaad. Sind ma õnnistan Iisrael. Aitäh, ansambel Samaim. Aitäh, Liidi Õbesalu. See on otse kui murtud alabaster nõu Betaanias pidalitõbise Siimuna kojas, mis sa, Liidia, tegid selle Iisraeli riigi sünnipäeva kontserdi heaks. Peeter Võsul on sulle lilled ja meie head sõbrad, läheme kohe pea edasi korjandusega. Aitäh, et te olete nii rohke arvuliselt siia tulnud ja kes te olete teleekraanid ees, vaatate ülekannet, siis kui sa kodus leiad mahti, on selline lehekülg Iisrael, kahe iiga, iisrael.ee. Sealt saab vaadata, kuidas anda kodus oma annetus, oma and pühamaa heaks, Iisraeli töö heaks. Aga me siin koha peal kohe kutsun siia armsad vennad, kes võtavad üles tänase armastusanni Harri Kirs, Anton Aaresild. Täna me TV7, kes on teinud ülekande, suur aitäh ja Jumal õnnistagu teid. Täname Pildi raadiot, suur aitäh, Jumal õnnistagu teid. Me jätkame seda Iisraeli õhtut, meil on veel ees rahupalved Jerusalemmale Iisraeli heaks. Ja me jätkame neid oleviste.ee lehel, ehk siis YouTube kanalil, nagu me olevistes neid ülekandeid teeme. Ja järgnevalt kutsungi ansambli veel kord siia ja selle kauni korjanduslaulu ajal, kus me paneme oma armastusanni, õnnistame sellega Iisraeli, Iisraeli tööd Eestis, seda kogudust, et
Jumal armastab rõõmsat andjat ja õnnistagu Jumal, mis sa sünnipäeva kingiks paned, sinu hea käsi ja sinu hea süda olgu õnnistud. Nüüd siis armsad vennad tulevad ja olgu su andja õnnistud. Suur aitäh sulle selle eest, mis sa panid taevas, tasub ja Jumal õnnistab. Me tõuseme ja täname selle kokku pandud Anni eest. Isa taevas, me oleme pannud sünnipäeva kingi kokku Iisraeli 75. sünnipäeval. Me palume, et see and teeks palju head, õnnistaks Iisraeli tööd. Õnnistaks ka seda kogudust. Me palume igale andjale küllust, sinu armu, õnnistust, head kätt igaühe üle. Sinu armu välja valamist igaühe peale, kes on teinud head. Õnnista vendi Harri Kirsi ja Anton Aaresilda. Nad on käinud meie juures ja me palume, et õnnistus oleks iga ansambli liikme peal, kes on võrratult valanud oma alabaster, nõu imelise aroomi täna sellel sünnipäevapeol kauni muusika näol välja. Õnnista. Ja õnnista nüüd, kui me palume ka peatselt kohe rahu Jerusalemale. Head sõbrad, võite istuda vahepeal paari sõnaga Iisraelist. Peeter on meile palju rääkinud ja annud põhjaliku tagasivaate, ajaloolise ülevaate, aga
Iisrael on, kes nüüd Iisraeli geograafiaga ei ole tuttav, ta meist Eestist poole väiksem. Nii väike riik ja nagu Peeter ütles, 9,7 miljonit elab seal ja selle 75 aastaga on enam kui 10-kordistunud elanikkond, oli 806 000 1948. Iisraelis on maailma kõige madalam paik. Iisrael on annud meile Jumala sõna, prohvetid, päästja, Jeesuse, Betlemma. Seal on nutumüür, kui lähevad palverändurid üle kogu maailma igal päeval. Võib öelda, kuskil miljon palvesoovi pannakse nendesse nutumüüri pragudesse igal aastal. Ma soovin, et sinu soov, mis sa saadad sinna sellel aastal, täituks. Ma soovin, et Jumala hea käsi oleks sinuga, kes sa Õlimäele astud. Õlimägi on maailma kõige vanem surnuaed, mis kogu aeg on toiminud selle, just selles ülesandes, et seal on matmispaik. Ja meie päästja Issand paneb sinna oma jalad Õlimäele. Aga nüüd ma kutsun ette need, kes paluvad rahu Jerusalemale ja Johanna Vahermägi, kes sa said oma kauni viola Jerusalemast, tule siia ette. Olavi Hüpponen, õde Velda Lindholm, Aino Kling, Eeva Keernik, Imre Toome, Eevi Vinogradov, diakon Ivi Rang, Oleviste kogudusest, meie väliskülaline Richard Valeski ja Tiiu Kassetkine ning armas vend Rivo Rajandu. Te olete täna meil siin palumas rahu Jerusalemale ja meie ühineme teiega siin kirikus ja kodudes, kus iial on see signaal rahva juures. Ise me tuleme su ette üheskoos Eestimaa kogudusena ja me täname, et meil on see eesõigus, et me võime praegu tõsta sinu maa ja sinu rahva palves, palve kätel ülesse, isa, ja nagu sa oled öelnud, siis kõik need palved kogutakse kokku sinu trooni ees kuldkaussidesse. Isa, me praegu tahame lisada oma õnnistuspalved Iisraeli eest, selle maa eest, kuhu sina ütlesid, et sa igaveseks paned oma ligiolu sinna paika. Isa, me õnnistame Iisraeli, me palume, et rahu võiks valitseda selle piiride vahel suure kuninga Taaveti linn, et see võiks olla õnnistatud, et selle elanikud saaksid elada rahus. Me täname, et sinu ligiolu, sinu kaitse ja sinu kaitsevari on kogu selle linna ja selle maa üle. Jeesuse võimsal nimel. Amen. Appa isa, palun tahkust Iisraeli valitsusele. Ja ma palun ka tarkust praegu, kui seal on sisemised segadused. Ja ma tänan sind ka sellest, et varsti, päris varsti see rahvas pöördub oma tõelise messia poole ja palub talt abi. Aamen. Tänu, Jeesus, et ma võin ka palvetada Iisraeli maa sinu kätte, Issand. Soovida rahu Jerusalemmale, rahu Tel Avivile, Haifale, keda Iraan tahab maa pealt ära pühkida, aga sina, Issand, armastad neid maid ja sina oled vägevam, sest Iisraeli rahvas on sinu silmatera. Issand, hoia ja kaitse kõikide rünnakute eest, kes tahavad halba Jerusalemmale ja tervele Iisraelile. Õnnista kõiki rahvad, kes selles riigis elavad, päästanad ära. Issand, toonad tõetundmisele
Jeesuse tundmisele, et nad võiksid kõik saada Jumala lasteks ja armastust edasi kandvateks inimesteks, et nad ei teeks kurja Iisraeli juutidele. Ja issand, ma palun, terve see maa, terve riik, issand, et sinu juhid oskavad kaitsta seda riiki ja ei lase kurja teha sellele riigile. Ja ma palun ka kõik need moslemi maad sinu kätte, et Süüria, Palestiina, Liibanon ja ka Iraan, et kõik nad võiksid olla sinu kätte palutud. Ja ma palun kristlaste eest, kes on tagakiusatud ja kelle kallal tarvitatakse vägivalda ja nad on nii truud oma issandale. Ja ma tänan, et me võime nendest õppida seda kannatuste talumist. Tänu issandale ja õnnista igat inimest, kes praegu siia on kokku tulnud, õnnista ja rahu meile kõikidele Jeesuse nimel. Aamen. Afedin snajiger faratu komarati fa icherahan imelikadi faratu preislaindi tempor o folitera maria o laidin snraito. Halleluja, halleluja! Isa, me austame sind, ülistame sind, täname sind. Täname Abrahami, Isaki ja Jaakobi Jumalat Jeesuse nimel. Tunneme suurt rõõmu täna, 75. aastapäev on tulnud. Me täname, et Jumala sõna on tulnud nende kallide inimeste kaudu, kes seal on tööd teinud, vaeva näinud. Me täname nende eelnevate põlved eest. Ja issand, sa ütled täna, et iga üks, nagu jõngrid palusid, peab õppima sind paluma. Ja kui jõngrid ütlesid, Jeesus õpeta meid paluma, me palume täna, et püha vaim annaks tões ja vaimus kummardada ja usu palveid tuleks esile, et nad saaksid sinuga rahu, Iisraeli rahvas ja kõik, kes seal elavad. Need lapsed, lapselapsed, Jaakobi järeltulijad, Abrahami järeltulijad, isa, me palume. Nad vajavad täna kõige rohkem sinuga rahu, mitte neid pabereid ja informatsiooni rahust ja inimliku rahu tegemist. Nad vajavad sinuga rahu ja me täname, et sa annad neil palved, kus nad sinule ütlevad, ma alistun sinule, ma armastan sind, ma võtan sind vastu, Jeesus Kristus oma päästjana. Me täname, et sa teed nende silmad lahti ja teed suuri ja salajasi asju selle maa rahva keskel ja vabastad neid inimlikust iseloomust, mis sinule aina vastu paneb, et see aeg lõpeb ja nad kogevad, et nende silmad lähevad lahti ja nad saavad aru, et sa oled ainus päästja, ainus tee, ainus tõde neile. Isa, me täname, et sa ristid neid püha vaimuga ja annad neile puhta südame. Me täname sind, austame sind. Ja ma palun õnnista igat ühte, kes on kristlane, kes on sinu püha, kes on siia käed külge pannud, et see õhtu on korda läinud. Ma palun, Jumal, õnnista igat ühte. Ja me täname selle ilusa muusika eest, aga me täname Jeesus, et suhe sinuga on siin elus kõige ilusam. Ma palun, anna ennast kogeda iga lapsele, iga vanaemale, onule, vanaisale. Ja sa annad ennast leida, sa oled täna kergesti leitav. Me täna me austame sind selle eest. Ja issand andis selle tõlke, sellele keelele, et eks teie tea, et te olete kutsutud pühavaimu templiks.
iga kristlane peab teadma oma elu esma ülesannet, nii nagu juutidele, et teid on kutsutud püha vaimu templiks ja isa kuuleb palveid, mis on usus palutud. Halleluja, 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 austus Jumalale, aamen, aitäh. Kallis Jumal, me tahame paluda evangeeliumi kuulutajate pärast Iisraelis. Issand, sina tead, mis raskusi nad teevad läbi. Me palume eriliselt nende juutide eest, kes sind messiana täna juba tunnistavad. Kui nad kogevad ka justkui pere heitmist, kui nad kogevad seda, et nende endi vere ja rahvuse kaaslased ei taha neid tunda, siis ma palun, Issand, et sina annaksid nende sisse sellise vaimu, mis peab vastu kõigele ja ma tänan, Issand, sa oled seda teinud ja teed veel. Ja ma palun, Issand, et nende valgus võiks paista nagu mäepealne linn, et neil oleks julgust mitte panna oma küünalt ka põue või vaka alla, et kui nad kuulutavad sind, kui Yeshua HaMashiach, siis Issand, ma tänan, et sina annad neile julguse seista selle nime ja kalju peal, nii nagu meie vendadena teeme seda siin. Issand, ma tänan, et see riik, me näeme, on üles ehitatud, linn on üles ehitatud, liha on juba kontide peal. Aga me palume, et tule püha vaim, tule nende sinu tunnistajate sisse, tunnustähtede ja imetegudega. Niimoodi, et ka need, kes sind võib-olla väga salaja julgevad tunnistada, tõusevad esile. Ja Issand, ma näen, et juba hakkavad need kaabudega juudid panema oma kaabusid maha sinu austuseks. Ja Issand, ma tänan, et sa nendest valmistad uued apostel Paulused. Nendest tuleb rahvas, kes tunnistab sind. Issand, ma tänan, et see on lähedal ja ma tänan, et sina austad oma nime Jeruusalemmas ja maailma otsani. Aamen. Halleluja. Mõtlen. 1992. aastal ma sain teada, kui tähtis on Iisrael, uskliku ellu. Ja esimest korda sain ma Iisraeli minna 16 aastat pärast 2018. aastal. Ja kui ma kõndisin Via Dolorosa teel, ma ei oska seda edasi anda, mis mind täitis. See oli arm, see oli armastus, see oli rahu, see oli kõik kokku. No ma õnnistan sind, Iisrael. Ole sa väga õnnistatud Abraham, Iisak ja Jakobi Jumala õnnistustega. Ja saagu olema rahu sinu rajades, sinu rahval, sinu rahva südames saagu olema üks suur sügav shalom rahu. Halleluja, kiitus Jumalale. Ja ma palun, nii nagu Jeesus ütles, et minge kuulutage evangeeliumi. Juudas ja Samaaria maal ja ma ütlen ka seal Gaza sektoris. Saagu üks võimas ärkamine tulema tõesti. Saagu püha vaimu välja valamine Iisraelile osaks. Et need vaenutsevad pooled liidetaks ühte armastuses. Sinu nimes, Jeesus, meie lunastaja, meie päästja, rahu tooja oma sünnimaale, kus sa kõndisid. Halleluja! Ma tänan, et sa täitsid mu igatsused, ma sain käia ära Kapernaumas. Seal, kus sina kõndisid ja oma imesid tegid ja mäe jutlust rääkisid.
saagu see õnnistus tõesti aru saamine, tõe tundmisele tulema kogu see rahvas, kes elab Iisraelis. Jeesuse nimel lõikus issand läkit oma töötegijate järele. Halleluja! Ring on saanud täis, nüüd on Iisraeli kord ära tunda oma messias. Tänu sulle, issand, kõik vääline. Tänu, Jeesus. Aamen. Tänu sulle, et me võime siin tänada, issand, ja kiita sind ja pöörduda sinu poole. Me täname sind, ma õnnistan Iisraeli, me palume, issand, Jeruusalemma. Isand, sinu kaitset ja varju kõikidele, kõikidele, kes seal elavad. Isand, et võiksid mõista ja kogeda, nad elavad seal pühal maal. Isand, tänu sulle, sinu kaitset ja varju, et keegi ei pea hirmu ja kartus all olema kui raketid ja pommid, vaid sina, issand, oled seal ja kaitsed oma rahvast, kaitsed kõiki, kes tunnevad sind, kes otsivad sind ja sinu lähedust, et kogeda seda nendel maal, sellest paikades, kus Jeesus käis, tunda, issand, seda kogeda oma südames, et sina oled see, kes kaitsed ja varjad. Issand, sinu õnnistus, sinu kaitset ja varju igale poole nendesse paikadesse varja. Sa oled varjanud, hoia, sina hoiad ja sinu peale lootus panna on ainukene lootus. Nii Eesti maal, kui Jeruusalemas, kui Iisraelis, isa tänu sulle, ilmuta sina inimestele, issand, ise ennast veel ja veel ja otsida sind veel ja veel ja leida kontakt ja suhe sinuga, issand, ja käia koos sinuga igal pool, et viia seda valgust. Isand, me palume seda head Kristuse lõhna, seda maad, kus on tulnud püha sõna. Aitäh sulle, taeva isa, et me võime siin olla ja paluda ja usaldada sind. Usaldada Eesti maal, Iisraelis, Jeruusalemas kõik, issand, et ainuke sina oled meie lootus. Ainult sina, issand, oled meie lootus. Meil kedagi teist ei ole, ainult sina, Jeesus Kristus, ülestõudnud Jeesus Kristus, kes oled meiega. Aitäh sulle, taeva isa, aitäh sulle, Jeesus, ja rahu ja õnnistus Iisraeli maale, Jeesuse nimel, aamen. Halleluja, halleluja, imeline Jumal, halleluja, halleluja. Me täname sind, et sa selle nii imelise ja erilise armastusega armastad oma kõige kallimat, oma kõige kallimat, halleluja, halleluja. Seda maad, mille sina olid algselt ära valinud, Jeesuse nimel, et ta tõepoolest on sinu silmatera, ülistus, austus ja kiitus sulle selle eest. Ja sa oled öelnud, et ilma sinuta ei suuda me teha mitte midagi. Ei suuda mitte midagi teha ei Jeruusalemmas keegi ega ka tervel Iisraeli maal. Ja sellepärast me palume, mis iganes on sinu südames nende jaoks varuks pandud, ära hoia ennast tagasi, vala välja, issand, nii öösel kui nii päeval kui ööl külasta neid võimsalt ja väeliselt, otsi üles iga üks, kes natukenegi sirutub sinu poole Jeesuse Kristuse nimel. Ja meie siin sinu Maarjamaal on palju neid, kes armastavad sind ja kes armastavad sinu kallist südamearmastust, Iisraeli maad ja Jeruusalemma. Sellepärast, issand, anna ka meile tarkust, anna meile juhatust, et meie oskaksime seda sinu juhatusel palvetada nende eest. Ja olla nende tõeliselt sõbrad, nii nagu juba palju aastaid sa oled Eestimaal hoidnud neid kallid ustavaid sõpru. Tänu sulle, issand, et sinu armust me oleme võinud selles kõigis kaasas. Tänu sulle, issand, aamen.
Isa kallis, tänu ja kiitus sulle selle püha maa ja sinu haritud rahva eest. Issand, me täname, et kõik vananede ajaloos on möödunud, unustatud ja maha maetud ja kõigele vaatamata on see uus riik juba 75 aastat eksisteerinud. Issand, tänu ja kiitus sulle, et sa kogud jälle oma rahvas nagu kanapoegi sellele pühale ilusale maale. Issand, et nad võiksid seal rahus elada, issand, oma majade katuselt imetleda seda ilusamat maad, mis on kõige ilusam maailmas. Issand, tänu ja kiitus, et sa õnnistad, oled armuline peaminister Benjamin Netanyahule, et ta oskaks ja suudaks elada sinu sõna ja sinu nõu järgi, et ta suudaks säilitada rahu sellel maal. Issand, tänu ja kiitus, et sa annad tarkust ja oskusi neile võidelda kõikide nende vaenlastega, kes nende ümber elavad. Issand, tänu ja kiitus, me palume, et rahu on Jeruusalemmas ja nende hea käik kõikides nende kodades. Jeesuse nimel, aamen. Shalom Israel. Mõni aasta tagasi oli mul võimalus käia palverännakul Iisraelis. Ja esimene asi, mis mind ämmastas, kui lennuk maandus, oli juba üle keskööö ja läksime välja ootama bussi ja kui kerge oli hingata, see on hoopis teine õhk. Ja see kui hämmastas. Ja teine koht, kui ma teisin teist korda, siis ma võtsin kaks sõpra ka veel kaasa, näitasin nendele hauakirikut, aga sõbrad ei ole kristlased. Ja üks sõber läks päris segaseks seal. Ta ei saanud aru, kus ta on ja mis toimub. Ja kui tore on Iisraeli riik, kui ilus ta on ja millised kohad seal on. Ja ma nii väga soovin, et kõik kristlased saaksid käia vähemalt korra elus palverännakul Iisraelis. Nii nagu mohameedlased käivad Mekas. Ja hoidke igapäevases palves Iisraeli, õnnistage seda maad ja juudi rahvast, kes selle elab. Tänan. Sovereign Lord Most High. Kõige kõrgem väline Jumal. Come before your presence, Almighty God. Tuleme sinu püha ligiolu ette. You are the King of Glory. Sa oled aukuningas. You are the Ancient of Days. Sina oled päevade lõpp. You are the first, the last, the beginning and the end. Sina oled algus ja lõpp. You are Jehovah Jireh, our provider. Sina oled Jehovah Jireh, meie varustaja. You are Jehovah Nissi, our banner over us. Sina oled Jehovah Nissi, meie lipp. You are our God, our King, our Lord. Sina oled kuningas ja meie päästja, meie issand. And I pray, Father, for every believer. Ja palun iga uskliku peale. That you would continue to strengthen and guide them, direct them. Et sa juhatad neid jätkuvalt edasi. I pray for Estonia right now. Palun Eestimaa pärast just nüüd. For the desire you've given them to pray and to fight and to lift up the name of Jerusalem. Eestimaal on neid, kes hoiavad Jerusalem oma palvetes. Because Jerusalem is the foundation and the focal point. Ja meie tähelepanu keskpunkt on täna Jerusalem. And Father, from there the gospel has gone forth with power and authority. Ja tänu sinule on evangeelium väe ja meelevallaga sealt alanud. And there has been battles upon this place in the spiritual realm. Ja vaimulikud sõjapidamised käivad selle koha ümber. And I pray, Father God, for the city of Jerusalem. Ja ma palun, Issand, et iga üks võiks näha Jerusalemma. The nation of Israel.
Iisraeli rahvast. That your blessing would be upon them continuously. Et sinu õnnistus oleks jätkuvalt meie peal. That your favor would be shined upon them. Et sinu heaolu päästa sinu meele hea oleks nende üle. And in the midst of all the things taking place in the world today. Ja kõige asjade keskel, mis maailmas juhtub. Continue to give them peace and give them strength. Anna neile jätkuvalt rahu ja rõõmu. And that your grace would be upon them, sovereign Lord. Olgu sinu arm kõikväeline Jumal nende üle. That your favor would be upon your people there in Jerusalem. Et sinu hea meel hingaks Jerusalema üle. And that you would continue to keep them safe in the palm of your hand. Et sa hoiad neid jätkuvalt oma peopesa kumeruse sees. Lord Adonai, we give you all the praise. Issand Adonai, me anname kõik au sulle. All the honor and all the glory. Kõik au ja austus. Amen. Amen. Suur aitäh, hea sünnipäeva rahvas. Olge lahked, võtke korraks istet. Meile anti juba vihje, et kõige parem, mis me teha võime Iisraeli riigi sünnipäeva tähistamiseks on teha palve rännak pühale maale. Ja just selleks kutsume teid üles, et teie võiksite olla sellel aastal nende seas, kes astuvad 27. septembril Iisraeli pinnale, kus me peame lehtmajade pühi kuni 8. oktoobrini. Sinna reisil on veel kohti. On ka teine reis, mis on peale lehtmajade pühi. Ja see reis väljub Eestist 15.–23. oktoobrini. Peeter Võsu on reisijuht. Ja sõbrad, see maa, kuhu me teid kutsume, kuhu me teid julgustame minema, on ilusaim kõigist maadest, loeme Esekeli raamatu 20. peatükist. Jumal tõutas, sel päeval tõssin ma käe üles vandudes neile, et ma viin nad Egiptuse maalt maale, mille ma nende jaoks olin välja vaadanud, mis voolab piima ja mett, mis on ilusam kõigist maadest. Kui sa tahad astuda maale, mis voolab piima ja mett, siis pane ennast kirja. Jerusalema rahvusvahelise kristliku suursaatkonna Eesti osakonna presidendi ja Iisraeli reiside korraldaja Peeter Võsu juures täna. Täna on võimalus ka tulla palvele, kui su hing vajab eestkostet, sa vajad tervist, sa tahad oma elu pühendada Jumalale, tule selle sooviga ette ja me palume sinu hinge pärast. Meil on Iisraeli töö jätkuvalt. Iga pühapäev toimub Iisraeli keskuses selline alates keskpäevast paaritunnine kohviku ja vestlusring. See on siis Sulevmägi 8 ja esmaspäeva õhtuti on palve Jerusalema eest. Iga esmaspäev kell 6 samuti Pikktänav 62 tagaküljes ehk siis Sulevmägi 8. Järgmine Iisraeli õhtu siin Oleviste kirikus leiab aset 4. juunil, juuniku esimesel pühapäeval ja siis me jääme suve vaheajale, aga rõõmustav on, et mesansambel Peati on lubanud tulla laulma nii eesti kui heebrea keeltseid laule siia. Nad on kõik käinud ise pühal maal. Nad teavad, millest laulavad ja laulavad kirega. Palun tulge jälle kokku kuu aja pärast. See on siis 4. juunil pühapäeva, juuniku esimese pühapäeva õhtul. Ja Jumal väga õnnistagu teid, kes te tulete. Oleme nii tänulikud, et täna läks Iisraeli õhtu ka Pildiraadio vahendusel. Läks TV7-sse. Väga palju tehnikat on siin täna Olevistes. Täna me Kuressaare Pildiraadio ja Pereraadio direktor Walter Rooso kõnnib siin ringi ja jälgib, et ka selle teenistuse lõpuosa jõuaks igal pool inimesteni, kes Pildiraadiot vaatavad ja täna me Oleviste kiriku Iisraeli sõpru. Meil jääb üle veel
paluda rahu Jeruusalemmale, õnnistuspalvega, paluda rahu Jumala ära valitud rahvale. Soomlased on teinud sellise huvitava palve, sellest õnnistuspalvest, mis 4. Moosese raamatus on, et nad paluvad kõigepealt õnnistust ja rahu Iisraelile. Me teeme ka täna nii, et palume kõigepealt õnnistuspalve Iisraelile ja siis teile kõigile. Issand, õnnistagu sind, Iisrael, ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista su peale, Iisrael, ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle, Iisrael, ja antku sulle rahu. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista su peale, ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja antku sulle rahu. Iisraeli riik on saanud 75-aastaseks. Mazal tov, Medinat Israel, palju õnne, Iisraeli riik.